Anhte a ntsa kaw nna hpung shingkang rawng ai wa hpe kamsham let, manoi let, asak hkrung ai lam hta, dai ni anhte kabu gara lu ga ai. Ngwi pyaw nga u ga, Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun lagaw la ai chyeju ahkying ten hpe kalang bai hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na ten hta e, dinggrin tsawra nga ai Karai ngu ai mungga ga baw hte rau sha jawm n-gun lagaw la ga, ngu nna shawng nnan saw lajin nngai re. Chyum laika langai hpe hti na nngai. Esaia a laika, daw kaba 46, daw kaji 4 hpe hti na nngai. Nanhte aprat kaba wa yang pyi, ngai rai nga nngai. Dingla ugut gu timung, ngai pawn ba na nngai. Ngai galaw da nngai, ngai gun hpai nngai. Kaja wa ngai pawn ba la na nngai, ngai mawai la na nngai. Ndai mungga chyum daw hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung tsawra nga ai re. Asak prat naw ram ai ten hta Karai Kasang shi bau sin nga ai. Asak ugut gu nna dingla wa ten hta mung, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nga ai, ngu ai mungga rai nga ai. Hpa majaw Karai Kasang ndai hku tsun a ta? Shinggyim masha gaw gawng run chye re, myit kaji chye re, pu ba chye re, jinmat chye lam rai nga ai. Dinghkrai hku nna mung, tinang n-gun lagaw yawm wa ai ten hta, tinang na tinang manu n dan ai zawn nga hkam sha wa ai shaloi, karen kari ai lam, lachyum n pru ai zawn nga hkam sha chye lu ai. Dai ni anhte uhpung uhpawng hku na myit yu ga ngu yang mung, magam bungli hpe galaw ai, dai hku dingrun rai wa ai shaloi, n lak lai ai zawn zawn, jinmat ai zawn zawn, n-gun n lu ai zawn zawn nga ai baw myit ni anhte hta myit chye ai, ngu ai lam hpe e, Karai Kasang gaw chye ai majaw, ram prat hte hta mung, dingla ugut gu ai sak kung wa ten hta mung, ngai na a Karai Kasang rai nga ai. Ngai hpan hpajang da ai hte maren, ngai mahkra hpe lit la ai Karai Kasang rai nga nngai, ngu ai, shi a n gaw n wai ai tsawra myit hpe e madun dan ai, tsun dan ai, sakse shapraw da ai chyum daw mung rai nga ai. Maga mi hta tsun ga ngu shaloi, dai ni anhte shinggyim masha gaw galoi mung, karum la ai, lakwan la ai, lam woi la ai ngu hpe, ra nga ai ngu hpe, Karai Kasang chye ai majaw, n-gun jaw lam re. Maga mi hta, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung n kau da ai sha, tutnawng dinggrin tsawra nga ai, ngu ai lam rai nga ai. Bai nna, asak aprat aten ladaw mahkra hta, Karai Kasang gaw shi chyu sha Karai Kasang rai nna, kaning re ai ahkying aten ladaw hta rai timung, shi lam woi nga ai, pawn ba lakwan la nga ai, ngu ai hpe e, dai ni anhte hpe e, myit shimlum lam jaw let e, lam woi nga ai Karai ngai rai nngai, ngu ai mungga hpe e tsun nga ai chyum daw rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai re ai majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nga ai, dinggrin tsawra nga ai Karai Kasang re ngu hpe, chyum mungga hta anhte hpe e n-gun jaw da nga ai re. Anhte hpe tsawra ai wa nga nga ai ngu gaw, anhte kabu hpa rai nga ai. Ngai hpe tsawra ai Karai Kasang, ngai dai hta grau nna myit shimlum lam lu na matu kaga n nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte kabu gara let chyeju shakawn ai hte ra ai magam bungli hpe kasang kalang galaw gun hpai na ahkyak rai nga ga ai. Kabu gara lu ai ngu lam hta, dai ni anhte shinggyim masha hku na myit ai shaloi gaw, shinggyim masha langai mi kabu gara lu na matu, nambat langai ahkyak dik gaw, tinang a n-gun atsam, tinang a machye machyang, tinang a sutgan mahkra a ntsa kaw, tinang n dang di lu ai mahkra hpe dang di ai wa ngu hpe manoi manat ai lam, ndai gaw ahkyak dik re. Hpa majaw, shinggyim masha gaw hpan da hkrum ai wa, hpan da ai shinggyim masha rai nga hte maren, hpan da ai wa gaw anhte a lam hpe chye dik, anhte hpe gara hku gawng kya na, gawng run chye ai, gara daw kaw n-gun ja ai re ngu hpe chye dik rai nna, ndai anhte a atsam marai mahkra a ntsa kaw nga ai, hpung shingkang rawng ai wa hte matut mahkai ai, shi hte hku hkau kanawn mazum ai ngu gaw, shinggyim masha a myit masin hkumhkrang mahkra hta myit pyaw simsa kabu gara lam hpe jaw ya lu dik ai lam ndai rai nga ai. Rai majaw, anhte a ntsa kaw nna hpung shingkang rawng ai wa hpe kamsham let, manoi let, asak hkrung ai lam hta, dai ni anhte kabu gara lu ga ai. Karai Kasang rai nga ai. Nawku hpung hku na ndai lam hpe anhte hpe e shingnip shingna tai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe hkam la lu, hkam sha lu shangun ai lam, ndai hta dai ni anhte kabu gara ra ai lam rai nga ga ai. Lahkawng ngu na anhte kabu gara mai ai lam gaw, anhte tsawra ai ni hte rau hpawng de lu ai lam rai nga ai. Dai ni anhte tsawra ai kadai nga a ta? Kanu kawa, kashu kasha, tinang tsawra ai ni rai nga ai. Ndai kanu kawa ni hte rau hpawng de a marang e, kashu kasha ni hte rau hpawng de a marang e, anhte hta kabu gara ngu ai hkam la lu ai, tinang tsawra ai ni. Dai ni tinang tsawra ai kadai nga a ta? Tinang a amyu sha ni re. Tinang a amyu sha ni hpe tinang tsawra ai. Amyu sha ni rau sha galu kaba wa ai. Amyu sha ni rau sha kunghpan wa ai. Mai kaja lam hta rau shakut shaja ai. Ndai hta dai ni anhte kabu gara lu ai. Dai ni Karai Kasang a mungga nga ai hte maren amyu langai gaw lamu ga mungdan hte rau galu kaba wa ra ai. Dai ni anhte tsawra ai, anhte lamu ga mungdan ngu nga. Dai ni anhte lamu ga mungdan hta anhte ningngai nga nna, ndai hta galu kaba ai, ndai hta e anhte galaw lu galaw sha ai, ndai hpe anhte gawn lajang ai, ndai hpe shatsawm shatsap ai, ndai hpe jai lang let e amyu sha a sari tsang hpe anhte pawn ba ai, galu kaba hkra galaw ai, anhte tsawra ai lam rai nga ai. Tinang tsawra ai lam, anhte dum nta masha ni, jinghku jingyu kahpu kanau ni, dai ni anhte tsawra anhte amyu sha ni, dai ni anhte tsawra anhte wunpawng myu sha ni a lamu ga mungdan, ndai lam hte ndai ni hte rau sha hpawng de nga lu ai, ndai lam hta daw jau shang lawm let, ndai daw jau magam bungli hku na mungkan hpe daw jau nga ai lam nan gaw, dai ni anhte grai kabu gara ai hte chyeju hpe hkam la lu ai lam, myit pyaw myit simsa lam, lu la ai lam rai nga ai. Masum ngu na anhte kabu gara mai ai lam gaw, anhte a asak hkrung lam a bandung, anhte a yaw shada ai lam, shinggyim masha asak hkrung ai ngu a yaw shada ai lam, ndai hpe hkam la lu ai lam, ndai hpe chye la nna, ndai tinang a yaw shada ai lam hpe hkam la lu ai lam gaw, anhte hpe myit du myit dik kabu gara shangun ai lam, ndai rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe shi a hkrang bung hku nna, mungkan hpe daw jau shatsawm sap let, shi hpe manoi manat nna, shi a hpung shingkang hpe hkam la let, sakse hkum tai na, Karai Kasang a yaw shada lam re ai. Ndai sakse hkum tai lam hta dai ni anhte langai hkrai a ra sharawng ai, byin mayu ai pandung ni n bung ai. Dai pandung gaw Karai Kasang a chyeju kumhpa, wenyi kumhpa jaw da ai atsam ningja hpe dai ni anhte jai lang let hkam la lu ai. Ndai hkam la lu hku na anhte myit masin a simsa ai hte kabu gara ngu hpe hkam la lu ai lam re. Dai ni anhte masha ni yawng hkra hta myit mada ai pandung nga ai. Pandung hpe lu la lu hkra mung, hkam la lu hkra mung, dai ni lam amyu myu hku na anhte shakut shaja nga ai. Ndai shakut shaja ai lam hta Karai Kasang hte anhte a bungli ingam hpe shani shagu man man galaw ai a marang e, ndai pandung hpe hkam la lu na re, yaw shada ai lam kaw du lu na rai nga ga ai. Ndai gaw dai ni anhte hpe tsawra nga ai Karai Kasang a tsawra myit hpe myit dum shai let, dai tsawra myit hta dai ni anhte dinghta ga asak hkrung ai shaloi, anhte shinggyim masha ni langai hkrai kabu gara nna, Karai Kasang a tsawra shi malum ai lam hta myit sim myit sa ai hte asak hkrung ai, awng dang ai, ngu ai hpe hkam la lu na lam a ningpawt ninghpang ni rai nga ai. Re ai majaw, anhte hpe tsawra ai wa nga ai, kamsham let, dai tsawra ai wa a mungga hta hkan nang hkan sa nna, kabu gara ai chyeju, dai ni anhte hkam la ga, Karai Kasang a hpung shingkang gaw anhte yawng a ntsa e tutnawng anga nga u ga, ngu nna mungga hte n-gun jaw nngai re law, grai chyeju kaba sai law.